Bon bini! Nos ta live. Mi ku na ban wak si mi ta make it pa mi share e video aki riba Facebook. Awo mi a share riba Facebook. Konta ku tur hende, mi ta spera ku tur kos ta bon. Felis djaranson, nos ta bibo y direkto for di W Manor un biaha mas, awe ku edishon number 105 di Na Kas ku Edjean. Un otro edishon ku mi ta hopi sigur ku nos ta bai disfruta di e kombersashon aki, nos ta bai papia di loke ku, di un di e kosnan ku ami ta enkanta di papia di dje. Kultura, kreatividat, arte, pashon pa krea mas desaroyo kultural riba nos isla i den e proseso aki inspirá nos hendenan, motivá i elevá nos hendenan. Mi ta spera ku boso tur ta bon. Pa esnan ku ta mirando na kanal 23, nos ta bibo di dia 24 di ougùstùs. Muy probablemente boso lo ta mirando e djaweps 25, si tur kos ta bon. Na nos isla television, nos ta gradisí nos isla tambe ku ta pasa na kas ku Edjean pa asina e televidentenan ku ta disfrutá di dje for di komodidat di nan ogar òf kaminda ku nan ta, si nan ke wak riba televishon, nan por hasié. Pero nos tin viewernan tambe ku ta gusta wak na kas ku Edjean atraves di nan smart devices, sea nan nan smartphone, nan iPad. Bo por wak e manera bo sa riba Facebook, riba mi página Edjean Semeleer òf Go Cultura Foundation tambe. Pero si bo ta desea di wak riba YouTube tambe ta posibel, bishita mi pagina Edjean 297. Akinan bo por subscribe si bo no a subscribe na mi page ainda. Bo por haya e notification ora ku nos ta live, pa asina bo por wak riba YouTube tambe. Kisas bo por bo por stream e YouTube riba bo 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 smart TV, anto bo por ta sigui bezig riba Facebook si bo kier pa wak kiko tur ta pasando. Pero kontento ku Nos a yega edicion number 105 y contento cu Go Cultura, mira cu Go Cultura ta haciendo varios proyecto y un di nan cu a wordo anuncia dia 17 di augustus y mas aye peculiar, relevante, great pa menciona awo, pasobra un di e guestnan cu ta hunto cu nos awe, mira su nomber wordo nomina door di varios persona. Ami tin acceso, mescos cu Go Cultura n'e nombernan. Yo m'a bisa tur hende bo no por nomina ami, by the way. I mean, nos ta parti di Go Cultura, ta nos a inventa e Premio Nacional Crioyo di Oro, koe ta bai ta hopi weird pa ami bai ricibi e premio einan. Y, y e idea ta pa nos homenagea baluartenan cultural un bes pa aña durante e temporada di fin di aña y cu e baluartenan cultural aki cu a dedica nan bida na desaroyo cultural di nos isla ta ricibi Premio Nacional Crioyo di Oro y esaki ta e prome aña cu nos ta permiti publico general pa nomina e persona of personanan of grupo of gruponan cu nan ta desea di haya e di mira haya e premio aki na final di aña. Bo por nomina cuanto hende cu bo kier, por cierto no ta un solo bes bo por drenta e pagina y yena esun cu bo e nomber di esun cu bo kier nomina. Pero bo por nominá lo mas hopi hende ku bo kier. Ami ta tin un lista di hende ku mi a traha promé pa djei mi drenta e page i nominá e nòmbernan ku mi ta pensa meresé di risibí un premio asina. Pero e lo no ta solamente un premio sino un anochi di gala di homenahe na e persona òf personanan òf gruponan ku lo risibí e premio aki. Mi ta kere ya na begin di òktober E nominashon ta sera, anto e Go Cultura su komishon ta bai disidí ta kon ta bai hasi, si ta un persona so ta bai haya e premio aki òf si ta mas persona ta bai hay'é, pero e idea ta ku tur aña algun persona den nos komunidat ta risibí Premio Nashonal Krioyo di Oro, personanan ku a dediká nan bida na desaroyo kultural di nos Aruba. Promé ku nos sigui kombersá i pa mi introdusí mi invitadonan di awe, Un par di sekonda ku ta introdusí un tiki mas di Premio Nashonal Krioyo di Oro. Premio Nashonal Krioyo di Oro, kreá i presentá dor di Fundashon Go Kultura. Un premio anual ku ta wòrdu entregá na un baluarte kultural ku durante henter su bida a dediká su mes na desaroyo di kultura arubano. Krioyo di Oro ta e premio nashonal di mas prestigioso ku ta wòrdu entregá na Aruba su íkononan kultural i artístiko. Pa aña 2022, Premio Nashonal Krioyo di Oro lo wòrdu entregá dia promé di desèmber den nos Teatro Nashonal Kas di Kultura, durante un anochi di gala yená di artista ku lo rindi un homenahe históriko na e ganador di Premio Krioyo di Oro. Si abo tin un idea ken de ta e persona of personanan ku bo ta deseá di nominá, bo por bai riba página di Go Kultura, buska e link, klik riba e link aki i bo ta haya akseso na e página pa asina bo por yena. Bo nòmber, bo informashon i nòmber di e persona ku bo ta deseá di nominá. Bo por bai riba mi página di Facebook, bo ta wak ku awe m'a share riba mi página. Si no, djis manda mi un mensahe via Facebook òf manda mi un mensahe via WhatsApp, 569 5442, 569 5442, pa mi manda bo e link pa asina bo por nominá esun òf esnan ku bo ta deseá di mira risibí premio Mustache. Ey! Premio Nacional Crioyo di Oro el cuminsa move cos riba riba mesa. Bo por scan e QR code riba e screen tambe, asina bo ta haya acceso na e pagina aki. Alright, nomina y den un siman nos haya casi 400 nominacion, dus falta segun mi 5 siman pa bay. Mi ta djis imagina ta cuanto ta e nombernan cu nos ta bay mira y e ta great pa mira nos hendenan nomina nos hendenan. Awor sí, nos a yega momento pa introdusí e invitadonan di awe. Nos tin hopi kos pa kombersá ku nan, vários proyekto, tin un un evento speshal ku ta bai tuma lugá dia 28 di ougùstùs i mi ta bai haya, mi ta kere ku e kombersashon ki ta bai ta hopi interesante pasobra poko bes bo ta wak nos hóbennan vooral, tur dos ta hóben sinta ku mi awe by the way, un ta mas hóben sí ainda, ku ta tuma e inisiativa di organisá festivalnan, den e kaso aki un Un experiencia autentico, folklorico, cu tin di haber cu caha di orgel. Dus nos ta bay conversa un tiki cu nan di nan carera musical, pero cu e guest di mas yong, dicon e tin un interes asina grandi den mantene e tradicion aki di caha di orgel bibo y dicon p'e ta asina importante no solamente pa tuma e conocemento di e grandinan cu e ta amigo di nan, Nan ta hopi mas grandi ku ne den edat, pero dikon tambe p'e ta asina importante pa por traspasá e herensia aki over na esnan ku ta mesun edat ku ne òf mas yòn ku ne. Peter Angelo Ras ku ta huntu ku nos, ku ta esun di mas hóben, anto esun ku ta manera un tiki mas grandi ku ne. Ta su tata Hubert Ras konta guys. Bon bini den Na Cas ku Edjean. Kontentu ku boso ta ei. Felis anochi. Tur kos ta bon? Sigur ku si. Trahando duru? Hombo. Sí. Pa, pa cuanto siman caba? Bon, ya, nos a Seis bezig. siman largo caba. Seis siman largo, sí. Eh, seis Eh, siman ta ta largo. un, Y sí. evento special cu nos tin papia di dje, un di nan, pero esun principal ta 28 di augustus, right? Correctamente. Cu ta un evento cu abo ta trahando riba dje. Correcto. Nos ta bay conversa un tiki mas di esey durante e programa, pero pa esnan cu ta mirando cu kisas, Kisas. No conoce boso mucho bon. Mi ta duda esey. So, I mean, abo den varios festival mi ta wak abo. Abo ta un artista culinario tambe. Si no mi ta gusta yama. Sí. Mi ta gusta bisa chef. Bo ta un chef, pero bo ta un artista culinario. Bo ta cantante, musico. Arte, cultura ta den boso, den boso sanger. Duna nos un introduccion. Den bo caso, Hubert, ken ta Hubert Ras? In a nutshell. So bo tin un carera di 43 aña den musica, pero... Bon, si, oficialmente ya, bon, 40. Si, pasobra cu ya cu nuebe aña mi a canta de berdad como solista den e Iglesia Sagrado Corazon como e Prome Santa Comunion y ceremonia di Prome Santa Comunion. Pero ta na aña 83 mi a cuminsa oficialmente cu Tipico Los Claveles. Ok. Esey ta e Comienzo. comienzo oficial Oficial. di mi carera Ok. den farándula. Y si bo wak bek riba e carera musical aki, mi ta imagina cu bo ta wak bek cu nostalgia y bon recuerdonan y bon experiencianan biba. Sí, sigur cu sí. Ok, pero awor conta nos di bo bida un tiki personal. Mi kier bo menciona cu ken bo ta casa. Bon, ya. Nomber di bo otro yu. Sí, Nomber bon. di bo mayornan, cu tambe ta conoci. Sí, mi mayornan ta, mi tata ta Telmo Maximo Ras, di Pochquito, memey di Aruba, Sabana Basora. Mi mama ta Orman, Ludwina Ras Orman. Ta hendenan tambe cu a bin di, ya, di playa, cu a bin Pochquito, nan a biba na Pochquito. Dus nos ta semper den Pochquito, Sabana Basora. Ok. Alright. Awo e yu homber cu ta hunto cu bo kinan? Ah, by the way, bo, bo e menciona nomber di Antonieta, no? No. No, no, no. No, mi ta Casá casá cu cu, mi ta Antonieta. casá cu e yu mas chikito di nos coautor di Himno Nacional di Aruba, Aruba Dushi Tera, cu ta Antonieta. Sí. E yu mas chikito di señor Hubert Leoboy, sí. Aha. Y a pesar di mi yu homber mi tin yu muher tambe cu ta den musica, cu ta den brass band, cu tabata den brass band, ta toca caja y orgel tambe y tambe ta. ta ya hasi tur kos den riba kasi tur instrument tambe. Mi ta haña hopi peculiar y hopi great pa wak cu entre boso, boso tur tin habilidad artistico, boso tur tin habilidad musical, pero den caso di boso dos, dus den Antonieta y abo, e ta algo cu a bin na, dus boso a wak cu a bin natural den boso yunan of e ta algo cu boso a bewust purba inculca den nan? No, nunca nos no a prohibi nos yunan di ta, na cas tin tur soort di instrument, tin tur loke tin di haber cu musica, cu cantamento semper ta tin pasobra cu m'a conoce Antonieta door di musica. Ta ta un december cu m'a topa cu Antonieta na un cas, anto el a gusta e cuarta di e colega di mi cu ta tabata toca cuarta e tempo ey, ami tabata bajista, anto e di nan e interes a cuminsa cu nos a keda den contacto cu Antonieta, anto despues por fin nos a bin topa cu Antonieta, anto el a bin splica nos ken e ta, cu e tin un cantica, si nos por tin un chance pa e graba cu nos, anto di nan el a bin den grupo Amistad e tempo ey hunto cu nos, grupo di gaita, anto nos a graba diferente proyectonan, por ehempel e grabacionnan pa di mama, di tata, gaita mes, tur esenan, dus di nan mi a conoce Antonieta. Mi a caba di corda riba un video cu mi a manda pa Antonieta. Conchale, mi mester a prepare awe pa mi mustra con yong bo sta ta cuanto aña pasa? Sí. 28, 29 aña pasa. Sí, El a sí. mustra bo e video cu mi a manda p'e? Sí, sí, Sí? sí. Sí, el a mustra mi, sí. Ta, ya, ta, Cu y abo nan- tabata riba dje, e tabata riba dje. Dus eigenlijk boso a conoce otro a traves di musica. Musica, correcto, sí. A traves di musica, sí. Dus no wonder, Rey Peter Angelo, cu e ta den sanger. Sí, sí, sí. Awo, bo, bo, lesando un tiki di bo, di bo bida, ma haye asina peculiar cu un hoben, bo no ta encontra esey hopi, tin un interes, un fascinacion y un pasion asina grandi pa e arte di, ta un arte, cosa no ta tur hende por, bo ta toca wiri, pero tambe bo ta hopi fascina cu tocamento di caha di orgel. Di unda e e fascinacion aki ta nace? Bon, ma ma lanta den dje, no? Ke Oké. men na tur caminda cu mi mayornan tabata bai, mi tambe tabata hinca den pia, cu mi welonan, cu mi wela tambe. Y mas tanto de cosnan cu nos tabata bai ta festivalnan di calle orgel, fiesta di cas tambe semper bo tabata haña un calle orgel na dje. Y dor cu nos a lanta den cas tambe cu un calle orgel. Correcto. Di tempo cu mi tabata chikito Sí, nos ta papia ku aña aña ki mas di binti aña tokando kaha ku wiri. So, ya, di chikitu bo por bisa ku tres aña kaba mi ta hala stul, gaña morsha riba kaha òf wiri ki kosa. Ki aña bo a nase? 94. 94. Ya. Wow, ok. Dus Sí. prácticamente full bo bida bo tin Henter mi bida, sí. haciendo esaki. Awor, e cahi orgel cu bo ta toca, of cu bo ta tocando awor aki, por ehempel, cu, cu mi Dulcita Mi yam'e. Dulcita, ha, sí. E, e ta e mesun cahi orgel cu bo a lanta cune? Correcto. Wow. Correcto. Ok, dus e cahi orgel aki tin hopi balor sentimental pa famia tambe. Correctamente. Sí. Ok. Bo prome memoria di caha di orgel? Tocando of cu bo ta bailando, ki ki ta e prome memoria ey, bo ta corda? Oh lo. Bon, mi ta kere ta na cas ta e prome memoria, pasobra cay orgel, tocando cay orgel ta na cas. Mi tabata corda fe kleuterschool caba, prome mi bay school nos ta prepara nos ta desayuna na cas, mi ta toca un par di pieza, bay school, caba school, mi ta bin cas, mi ta toca atrobe. Nos ta wak televishon, hunga, bin paden, bolbe toka atrobe konstantemente, so. Awor balanta den dje, bo no konosé diferente. Komo mucha, bo tabata haña straño si akaso otronan di bo edat ta bisa bo e ta un kochapo? So mi ta skucha, mi a skucha durante mi bida hopi hoben ta bisa esei, pero mi semper tabata fasiná ku un kaha pasobra vooral ora mi a haña sa kon kon ta traha e silinder. E koe ta un arte riba su mes. Sí, Pa bo e tabata straño ora bo skucha sierto hobennan ta bisa ta chapo? So bo lanta kuné, dus pa bo. Ah, mi ta kere ya. E ta, bo ta sin, komo mucha bo ta sinti bo mes fastioso pasobra tin hende ku ta bay bisa bo ku si, oh, mi ko chapo e ta, oh. Dikon bo ta, bon, ami no ta wòri, pasobra tòg mi famia tabata keda motivá mi ku, ey, e ta algo bon ku nos ta hasiendo konstantemente. So ami nunka wòri. Anto E great ta ora ku manera mi ta bisa for di kleuterschool kaba, esei tabata mi spreekbeurtnan. Tur mi spreekbeurt tabata inkluí kaha di òrgel. Mi ta bai kleuterschool ku e kaha, E muchanan ku ta yama mi Chapo, nan ta bin, manera bo ta bisa, nan ta nan ta haña nan mes interesá den kaha. Nan ta bini, wow, ful un otro kos. E tokamento, e Ah, zonido, ya, ok. so di di Dus di kleuter, basis, kon sigui bin ariba nan. E ta bèrdat, tur hende ta keda wou straño den komienso, pero asina ku bo splika nan over di e muzik, over di tur e e arte di e e atenshon ku bo tin ku duna e kaha ku tur e kos, nan ta bini, wow, e ta ful un otro kos, nan ta kere ta gewoon un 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 kaha ku ta saka zonido souiso. Bo a komprende? So, ya, ami nunka no a wòri ku hende ta yama e chapo òf algu, mi a sigui den dje. Ya, kisas mirando abo komo hóben eigenlijk hopi involukrá, otronan ta haya interes i mas tantu kuriosidad por ta pasa mas. Den mi kaso, mi semper a haye fasinante e instrumento ei. Danki na boso mi a bin haya sa ku Aruba ta gewoon riko na e herensia ei di kahi òrgel, ku Aruba tin te hasta mas kahi òrgel ku Kòrsou. I ku for di Kòrsou nan tabata manda hopi biaha, esaki ta danki na storia di bo ku Antonieta, nan tabata manda hopi cilindro of caha pa Aruba pa wordo drecha of pa pa cancionnan of cilindernan wordo claba etcetera y cu na Aruba ta existi e tipo di conocemento aki. Awor den bo caso Hubert, kico tabata e prome biaha cu bo a wordo exponi na e cultura di caha di orgel? Bo ta corda? Bon, e prome biaha cu mi a wordo exponi na e cultura di caha di orgel ta cu e grupo di baile Melodia di Antaño, esey tabata bao direccion di señora Matela Pastel Boekhout. Ta ruman di e mi maestro di kahi oro Alfonso Buchi Bukout. E einan paso dor ku di mucha semper tambe tambe nan por ta nan yama mi Chapo hopi biaha pero tur fiesta di famia of fiestanan ku nos ta bai club kesenan mi ta bai anto ta ku mi wela mi ta baila. Anto ora ku nan ta tin e grupo di baile ta tin mester un hende pa baila te ora nan di si pero kontra Puntra mi nieto no, puntra Hubert, pasobra e ta bale tur kos. Di berdad mi ta bale tur kos. Dus hasta un biaha nos a bai ku grupo di bale Kòrsou partisipá den kompetensia di bale di kahe oro. Dus pero mi ta baila tur kos, di berdad mi ta baila tur kos. Mi ta wak un tempu ya mi tantanan ta bai lès di baile, mi ta wak kon nan ta baila, mi tambe ta siña pasobra e mi welo a yega bai, mi welo Ta Leonardo, nan tin e bakaná e tempu e nomber masha straño pero nan tin e bakaná anto e e ta ta bai no tin niun fiesta ke ta perde i ningun kantika e no ta perde durante e fiesta dus e ta sali e no tin outo e no ta kore outo nunka pero di tur manera e ta para banda e si nos tine pero mi no por gaña bo sigur sigur ki tempu el a bin Aruba pasobra ku nos ta ta tin e Si mi no ta ekiboká 19 39 mi ta kòrda ta ta 34 ya Rufo a kumsa haya su kaha na kende promé ke esei Ya kaba. Ya kaba ta tin kaha na Aruba. I un tempo fiestanan na Aruba ta ta fiesta di kaha i òrgel, right? Esei Bon, tabata ta ègt na e moda. kaha i òrgel tabata hopi in pasobra e ta un instrumento ku hende ta karga bai kuné. Sí, no ta tin mucho transport, pero ta un instrumento cu ta ta tin na Aruba cu nan por keda toca henter, henter anochi te mainta. Casi ora tempo ya ta hasta tin un meneer cu ta tin un, un, ya, un caha di orgel fake na, na Brasil cu ta yama seis pa seis, cu ta ta señor Luis Maduro, si mi no ta equivoca. E tin e nomber riba dje seis pa seis, pasobra antes e hendenan ta baila di seis ora di atardi te seis ora di mainta, pasobra cu ora bon tin pali luz bani caminda nada, te esey ta. Asina largo e fiesta nan tabata dura? Sí, pasobra henter anochi bo por toca, pasobra bo por bai cas toch. 12 ora ya? Wow, ok. Ja, esei nan ta bisa ya. Cuanto, cuanto caha di orgel tin na Aruba? Bo, bo, boso Bon, actualmente un por bisa cu siguransa, pero pasobra cu mas hay un lista poco dia ey di un shen, shen pico, nan ta papia di dos shen, dos shen pico caha, pero tin hopi di nan cu ta Gewoon. Gewoon nan a skibi nan dobel of tin di nan cu ta en bes di nos bisa Nan ta adorno. Mi Dulcita nan a pone dilanti un otro nomber Lo Dulcita of Las Dulcitas of pero tur ta cay bo e mesun doño ke men ta practicamente nan a skibi mesun caha dos tres biaha. Y bo tin un idea Anto si mi no ta ekiboca. Cuanto ta wordo toca di e grupo di e cantidad aki cuanto di nan ta echt wordo usa? No, wordo usa masha poco. Si, e tabata e e un grupo cu a lanta na Corsou cu ta cu ta e plataforma di Cahe Orgel. Na nan tin un aña y algo cu nan, of nan naci un aña. Anto nan a sali eigenlijk cu e otro buki pa Kòrsou, plata pa ya dor cu nan a lanta na Kòrsou, nan a nan a saca e bukinan caha di musica, e forma divino pa alegra bida. E ta un buki cu nan a sali cune como plataforma di Kòrsou, di caha oro na Kòrsou, anto nan a Sa ke saki ku e kahanan di Kòrsou, pero tambe akinan no bo no tin tur kaha ainda Dokumentá i ku ta registrá. eksistí na Kòrsou. Ta lokual ku nan haya, pasobra tin hopi hende, manera mi ta bisa akinan na Aruba tambe tin hopi hende ku tin kaha wardá. Mi tin mi konosé hendenan ku tin ku tin kaha añas pero nunka nan a saka e kaha òf dor di nan welonan tabata toka pero anan mes nunka nan nan òf nan hendenan a fayesé pero E kaha keda poni den un skina pasobra nan mes no sa nada di kaha hor. Dikon pa abo Peter Angelo ta asina importante pa praktiká esaki? Sea bo ta bo ta toka wiri, pero tin biaha bo ta toka e kaha tambe, right? Mi a kuminsá ta toka kaha, despues mi a sigui ta toka wiri. Nos a lanta ku un sistema di wiri diferente na kas, ke men anos na Aruba semper a toka ku klaba, manera di bisa. Anto nos a lanta ku e sistemanan di Mathilda Boekhout, Buchi Boekhout. Despues bin ariba nos a ke men den e temporadanan aki nos tabata den un grupo di hende kai ora ku ta siña toka ku kuchu. Anto einan mas siña toka ke men hasi un translashon kambia mi manera di toka anto einan nos a ègt kai bèk den e ambiente di kai ora. Anto ami a sinti mi mes hopi hopi great ku mi ta ku mi ta pool ku e hendenan aki. Anto semper nos tabata bisa ku e lo ta e lo tabata great pa organisa un festival, kiko tur nos por hasi pa trese kaha di orgel mane bek riba kaya. E pasobra hopi hende ta bisa i hopi doñonan di kaha ta bisa bo kaha di orgel ta wòrdu rekordá solamente ora ku ta 25 di yanüari, dia di Betico, òf 18 di mart. Despues di nan yu hende no sa ku kaha di orgel ta eksistí. Leu a leu bo ta haña, ah, bo sa fiesta di kas, un pa un señora grandi, pero bo por bisa kariawa praktikamente ta sali máksimo tres, kuatro biaha pa aña. E no ta sali mas ku esei. Anto esei mi ta haña hopi laf unda ku Kòrsou ta asina aktivo den loke ta kultura di kai òrgel i Departamento di Kultura i gobièrnu di e bounan ta motivá nan pa sigui sali i duna nan espasio pa traha riba esei i mi ta bisa akinan tambe nos lo ke logra kosnan asina. Na Kòrsou tin skolnan di baile spesifikamente di pa kai òrgel, dos skol kon pa toka wiri. What? So tur eseinan skolnan workshop pa traha kai òrgel. Klaba silinder, etcetera, etcetera. Tur eseinan tin ke men nan ta motivando e hóbennan tambe pa sigui ku nan kultura. Mientras akinanan ta ful diferente. Bo a komprende? So, anos den chikito nos ta purba di tòg bai rònt i trese tur e personanan ku ta bo ta ku manera ta splika ku ta skondí den kas enanan pa nos por sali poko poko afó pa hendenan wak kiko ta bèrdat e e arte E kultura, e ambiente di kai òrgel, i pa asina nos tur por mane den un manera sera kabes pa wak kiko nos por hasi, trese dilanti. Awor aki anos awor a hinká den e plataforma di kai òrgel huntu ku Kòrsou, so awor aki nos ta kaha di plataforma kai òrgel di Antias. I poko poko nos lo interkambiá informashon i purba di kuminsá logra nan yega na e mesun nivel, purba di yega na e mesun kosnan, workshopnan di kai òrgel, workshopnan di wiri, tokamentu di wiri, tokamentu di kai òrgel. Antes tabatin vários grupo di baile spesialmente pa kai òrgel. Awor aki no ta eksistí ningun mas. Tin un ainda pero no ta aktivo mas, hendenan a bira grandi Of muchanan mester bai skol, muchanan ya tin ku traha kaba. Bo komprende ke men e kai ora den un manera ta hopi inaktivo na Aruba. Ta hopi duidelijk, mi ta skuch'é awor i mi ta sintié, ta hopi duidelijk yorinan ku boso lo bai hasi boso esfuerso, manera pa bisa pa por sigui stimulá mas mas. Ku esnan ku tin kahi òrgel por ehèmpel por toka esaki. Korekto. Pero pa traspasá informashon, traspasá herensia tambe eigenlijk na esnan ku por ta no a wòrdu muchu eksponí na esaki ainda i krea un tipo di no solamente apresio pero kuriosidat pa e manera bo ta bisa e arte i kultura aki di kaha di òrgel. Djadumingu awo boso tin un un evento. Konta mi tiki mas dikon e evento aki. Bo eigenlijk pa bisa mi ta kaba dikon. Pasobra, I mean, si bo ta, si, si bo ta kontando mi ku na Kòrsou tin un, un, un movemento asina importante pa ku e arte aki. Sí. Pero, pero kiko a inspirá mi te, a, ken a bin ku e idea? Ah, Nan bon, se ami mes. seka bo. Ok, Sí. dikon? Ah, bon, pa vários tempu kaba mi ku mi tata nos a papiando over di Den futuro lo ta great pa nos organisa un festival di kai orgel, pero esei nos ta papiando di dies aña atras caba nos ta semper ay un festival un festival pero tempo ta pasa tempo ta pasa tempo ta pasa y nos nunca ta hacié. Mas o menos dos luna pasa mi sa di una nos tur dos a lanta mane cu e e pensamento mi ta acorda mi ta yama mi tata mientras mi ta riba camino pa trabao papa a organisa un festival di kai orgel. Oh bo, bon bo stoi bon, mi bo kere, mi tamba pensa meskos. Mi di, awel, ban pone den akshon. E mesun, mesun siman nos a kumsa traha, ami ku mi mama ku mi tata, nos a kumsa traha, buska, buskando sponsor, buskando kiko, organisando tur kos, buskando e tokadónan di kai ora ku ta interesá i bo, pa, pa mi surprise tin, nan a keda hopi felis, e, e personanan ku nos a buska, e doñonan di kaha, Ku m'a invitá nan pasobra e biaha aki nos tabata tin festivalnan e aña aki kaba di kai òrgel organisá dor di Nai Felicia pero semper ta nos e mesun grupo no e mesun kai òrgelnan semper ta sali pero mi konosé ke men di chikitu m'a konosé hopi otro tokadónan di kai òrgel o diferente kaha di òrgelnan ku mi sa ku tin dékadasnan sin sali for di cas, sin wòrdu toká, e personanan ki ya ta birando grandi. Pero ku bo lo kier pa nan tambe Ku mi lo tabata kier pa nan partisipá na e festival. So ki nos a bai kas pa kas, papia ku e personanan kiko nos ke hasi, kiko ta e idea. Nos ke lanta kaha di òrgel su kabes un tiki bèk aki na Aruba. So mi a bai saka kada persona individualmente. Nan a keda asina contento, nan a keda homber lo ta great y abo como mucho homber young lo ta hopi nice y asina nos a cuminsa cu shete caha te cu awor aki nos ta bayendo diesun, diesdos, awor aki diestres y ainda mi tin mas hende ta yamando mi. Awor con con largo e esaki lo ta? Ki ora ta cuminsa? Na unda e lo tuma lugar? So Tin algun pregunta? Fecha logicamente nos a bisa caba ta 28 di augustus. Ta bay ta na Sport Boys. Den Santa Cruz ariba Ok, Angochi. nice, nice lugar pa un evento asina. Sí, Ok. sí, sí. E lo tuma lugar dos or di atardi te ku ocho or di anochi. Nos ta bezig ta wak, E por pero bai un tiki mas, e mi ta por bai imaginá. un tiki mas lat. Ya. Nos a kalkulá mas o ménos ku shete kaha, ocho kaha e por bai te Ok, ocho or. ok. Pero esei nan ke ta birando un tiki mas largu. I pesnan ku ta hopi interesá. I by the way, varios pregunta, komentario na e live video di mi page, you know, aki son hende di Go Cultura. Pa esnan ku ta interesá pa tei, kiko ta e fee di entrada, kiko nan por spera e dia ei? Bon, e entrada. Un smile. Sí, importante ta e smile i e pianan pa baila. Oh, ok. Alright? Ah, nice, nice manera, ok, pa stimulá ku mas hende lo yega e orinan. No, sigur, sigur. Aparte di pista di baile, ambiente di kaya òrgel, músika ku tur esei, bar ta bai ta bon surtí, kushina nos tin un amigo di nos ku A make sure cu nos tin un bon cushina surti tambe pa pa Con con challenging, con desafiante e tabata pa por a organisa esaki? Bon, den un Pa siña luna hopi? pa pa organisa un festival di Kaya Oro den un luna nos ta basta loco practicamente para pa pa hacié. E otro personanan cu sa di organisa festivalnan asina nan ta nan ta un aña adelanta. Ok. Riba kada kos pa nan por haña nan kosnan. Den momento ku el a bin ku e proposishon bèrdat mi tambe a bai di akuerdo pero mi a yega i organisá otro festivalnan den den pasado anto e no ta Ba ko sinti di ku un tin dia mester pa un otro tiki mas p'esei tempu. ora ku el a bisa mi eindelijk e ker hasi e dia di su hasimentu di aña ku ta dieskuater di augustus ka Ka pasa ei pasa, si. Pero dor ku ta e ta el a hasi 28 aña anto mi a pensa ya oke 28 di augustus ta un Ta un djadumingu. Djadumingu el a kai un bon fecha pa algo asina. Bon bon Kiko fecha. ta e les esaki ta prome proyecto of no prome evento ku bo sta echt organisa? No, esey mi ta bisa, ma ami mes hunto cu mi señora y ya nos grupo, mi tata un tempo den directiva di Club Universal, anto nos a organisa un Hopi experiencia Yorina. Si, nos Kico ta haci esaki diferente? Nos a organisa un festival grandi cu 28 caha oro, anto ya, esey ta, ya. Esey ta un cos di full dia, right? 28 caha oro ta algo di full dia, mi ta imagina. Si, pasobra gana di meinda trempan te cu anochi laat. Si, ta basta largo, pero bo ta, con ta bisa, bo ta, e cahanan no ta haya chance di expone nan mes, manera cu, con ta bisa, net ora bo ta sinti bon di e caha, ok, el a caba, e siguiente caha oro. Dus e ora pesey mi a bisa tambe, no busca demasiado caha oro, pasobra bo no ta haya chance pa expone e cahanan. So, por ta hendenan ta gusta net den momento cu e caha haya un kick, ah, nan cusa baila, anto, ok, para e caha, pasobra e siguiente tin cu bin. Por ta hendenan no ta gusta e kaha ei of nan no gusta e kantikanan, dus asina ei, pero e pa organisá un festival asina ta e ta tuma un par di tempu, so bo tin ku kuminsá na traha karta pa e sponsorshipnan. I e nan mi kere yega, kon kon esei a bai? Dus tur eseinan mester wòrdu hasí, dus ta ta konan di basta tempu, bo kana buska unda tur bo tin ku bo por buska, por ehèmpel den e kaso aki nos a buska Unda tur tin caminda di coy bebe, kico hendenan ta gusta mas tanto, con ki cuminda hendenan ta gusta. Den caso ki ya nos haya un hende, amiga di nos cu ta handle e cushina cu nos y no tin preocupa cabes cune. Pero dus e ora lo bira mas facil pa nos, pero pa si bo tin cu handle tur cos e ta bira un Con con e proceso tin tin gastonan envolvi? Con e proceso di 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 cubri e gastonan aki a bai? Con con e response di por ta sector comercial tabata? Bon, practicamente tur cos cu ora hinca den e festival aki a bin fe nos main cartera. Main cartera, si. Ok. Pa casualidad Y ya, esey ta loke hopi hende no ta comprende ora di organisa festivalnan asina. Hopi biaha nan ta bisa, ah, bo sa, nan ta yuda ku kiko. Hopi biaha no ta asina. Anos mes, nos a spar hopi pa nos por a yega na algu asina. Anto, bon, den un luna pa organisá tur e koki tabata basta sakamento di plaka, basta rush. Mi mama tabata henter dia ta yama, yama aki, yama aya, ken por yuda mi, mi tata tambe ta kore bai supermarket, ken por yuda. Lagando un banda un rato boso tempo, cu tambe ta valioso, cu boso no ta bay wordo paga pa e tempo eigenlijk hinca den esaki. So hende no ta wak esey tampoco, no? Dus tur e tempo, energia hinca den esaki. Mi mag di haya un idea di kico un festival asina ta costa pa pone riba pia? Cuanto mil florin? Si bo no ta haya ayuda di un hende, e ta den un carera di Diesinco, diesocho mil. Ok. Ja. Si bo ke organis'é bon. E manera ku nos ta organisando si. Anto bo sa disidí di no kobra na entrada. No kobra. Si, pasobra ku ya. Bo tin bar, bo tin maneranan ku kisas bo por No, nos tin manera kobra. ku Boso mes saka e boso plaka mes bèk un ku bar. invershon E ta tambe, un pero manera pa pa no pa gana e plaka bèk, pero pa hinka bèk den otro gastunan. E motibo ku mi ta hasi e pregunta pasobra hopi biaha hende no ta para keto eigenlijk na ku e ta un invershon no solamente di tempo pero tambe di fondo. I ku bo bo inisiativa eigenlijk tin efekto riba ekonomia di un manera of otro tambe, no? Kompanianan ku ta bende bebida ta bai bende èkstra bebida danki na boso. E persona ku por ehèmpel ta bai hèndel ku kuminda ta bai traha entrada danki na e inisiativa aki. Tur esnan ku ta gana eigenlijk ta danki na e inisiativa aki, dus bo no a traha solamente na desaroyo kultural, Pues exponé e arte y cultura aki na otro y mantené bibo, crea curiosidad na esnan cu ta bo edad, manera, wow, e guy aki ta asina yong y e ta haciendo esaki, ban wak dicon. Bo ta alegrando hende, etcetera, bo ta, pero bo tin un efecto tambe riba desaroyo economico. E hende no ta wak esey eigenlijk hopi Y bia. hopi, hopi compania ainda aparentemente no a sali for di e crisis di pandemia, dus nan, nan ta dificil pa sponsor. Si nos ta haya si manera por ehempel descuento, extra descuento of mitad prijs of algo así, pero no cu nan ta, nan ta sponsor financieramente mucho cos. Ok. Boso a, a pensa of a, a, a Purba at least yega na wonder kiko e lo ta pa acerca manera un Unoca of un Prins Bernhard Cultuurfonds of no tabatin tempo pa esey debí cu ta hopi. No, e tempo ta ta corto. P'esey mi a bis'é tambe e ta e ta e ta bay costa nos un poco pasobra cu ya pa cuminsa mayoria compania si bo ta. Bo tin mester ta un temporada prome pa nan Tin ki delanta. haya riba adelanta pa nan pone riba papel pa nan wak kiko nan budget ta pa sponsoring ku tur eseinan pa nan ègt disidí ku nan ta duna bo algu. Anto nos sa ta nèt un tiki lat pasobra ku pa kuminsá nos a kuminsá meimei di un luna i tur sponsor a bai kaba pa tur hende tur kos aktividatnan aki aya dus e wor Te ku awo 24 di ougùstùs faltando kuatro dia kiko ta Loke, kiko ta e les di mas balioso ku bo a siña e ultimo luna aki organisando e evento aki? Bon, uno ke ta hopi duru, e no ta fásil pa organisá un festival asina sin e sopòrt di vários persona nos no por a logra yega na esaki i ainda nos no a yega na dje ainda, e festival dia 28 bèrdat, pero mi ta bisa no ta un solo persona por organis'é riba su so. Ami danki ta mi mayornan nos Nos a pusha un tiki y danki na varios amigonan y y y y como bisa amigonan y familiarnan cu cu nos conoce cu e famianan di caha di orgel hendenan cu ta willing pa yuda nos hendenan cu ta gewoon como bisa bisa hombre lo ta e ta manera bo ta bisa curiosidad curiosidad cu ami na mi edad haciendo un cosa asina aki nan nan tabata willing pa yuda pa pa propaganda pa pa duna propaganda ku kos asina pasa na radio entrevista ku tur e kosnan so na abo tambe masha danki No, semper na orde. So ya esei ta loke a duna Plus nos bo ta hende kas ke men no nos ta hende kas bo ta hende kas ke men. So esei tambe a pusha nos un tiki a motiva nos na kaminda tambe pasobra kuminsando e tabata un tiki pasobra nos finansieramente Ku energia ku ta nos ta bay make nos ta bay make despues un hende ta ey mi ta willing pa yuda bo ku tal kos bo sa mi a haña un entrevista pa bo na radio bo sa tal tal persona a bisa mi nan por sponsor bo beker of algo kosnan asina i poko poko nos a keda pusha i asina nan a keda yuda nos tambe yuda nos esei a yuda ku nos a keda ku nos a keda pusha pusha te unda ku nos ta awor aki. E ta, e ta, kada biaha mi ta mira e inisiativanan aki, mi ta mira energia, tempo ta wòrdu hinká. Mi ta bai bèk hopi biaha na e ekspreshon di asina hopi hende den komunidat. Ora nan ta bisa ku nos hóbennan no ta interesá den den desaroyo kultural òf den kultura òf den desaroyo di kreatividat, ku nos tin ku apoyá kultura mas. Ata un inisiativa mas aki pakiko nos hendenan tin ku apoyá. Awo ami lo bisa, si bo tin e kapasidat djadumingu pa no solamente bai, pero saka algu for bo kartera, hasi un donashon, ya ku bo por stimulá eigentlik e organisashon aki, bisa nan, m'a enkantá e festival, ata un tiki aki ku bo por kuminsá spar pa un próksimo festival. Pasobra e ta tuma hendenan maneranan pa tuma inisiativanan aki pa mantené e tradishonnan aki bibo. Si bo no kier pa e kosnan aki bai pèrdí, si bo ta unu ku ta kritiká ku no tin muchu mas pa nos mes komo lokal eksperensiá ku ta outéntiko di Aruba òf ku ta kultura di Aruba, ora momentonan asina presentá pa bo duna bo apoyo i duna bo sosten, bo tin ku walk the talk. Awe por sierto i i Eigenlijk, desde aña pasá mi no kier a menshon'é, mi no ta bai menshoná su nòmber, pero tur hende lo sa di ken mi ta papia. Tabatin un un kolega artista di Kòrsou ku aña pasá a kousa hopi polémika na Aruba dor ku el a menshoná ku Aruba no tin kultura. Hopi hende a rabia riba social media, hopi hende a komentá, ma e koe hopi interesante i nesesario pa nos dialogá, nos tin òf nos no tin kultura. Pero atrobe, ora ku nos ta tuma inisiativa pa Pa mantené tradishon, mantené kultura, mantené folklor bibo, abo ku no a gusta e ekspreshon einan, step up, walk the talk, duna sosten i apoyo, no djis kritiká i i bisa ku bo no a gusta e ekspreshon einan, no, mustra ku bo ta apoyá kultura, ku bo ta apoyá inisiativanan asina. Ami tin ku mi ta haya nice ku bo ta traspasá esaki pa un generashon mas hóben, I ku abo, Peter Angelo, ta mira importansia den esaki. Mi ta suponé ku ta algo ku bo lo kier sigui hasi. No, sigur. Esaki ta e promé stap pa loke nos ke logra durante futuro. Danki na e plataforma tambe di Cayo Orgel ku a bin fo'i Kòrsou i a hinka nos tambe den e Den loke ta plataforma di Antillas, tambe ta motivá nos tambe un tiki mas pa traha un tiki mas pa nos kultura di kaha di òrgel. I akinan e no ta bai para tampoko, pa e hendenan ku ke sa. Otro aña caba nos ta planeando pa un otro festival. Nice. Y tambe tin mas persona ke men, como bisa, nos, bo bisa nos por a logra inspira un par di persona cual nos no ke papia mucho di dje, pa otro aña tambe Caha di Orgel lo lo ta un tiki mas riba caya. Tin un par di comentario cu cu mi ta wak riba e e live video, dus banda di cu ta manda saludo na danki Franci, danki Marcy, Carla. Tin un señora, Rita, cu ta un fan di e programa ta puntra unda bo por haya CD di Caha di Orgel cumpra. Mi tin hende sowieso ta toca CD ainda. Mi mi meta toca LP aki den. Abo tin un idea di esnan cu cu. Bon, CD di Caha di Orgel ta cada ken, cada doño di caha tin nan CD nan so bo e dificil ta cu bo no ta yega hañ'e na un chines of na un un tin echt CD shop. Music store of no, no tin esei nan mas. E motibo pakico hopi hende no ta Bende CD di Cahe Orgel of produccionnan di Cahe Orgel pa motibo cu hopi biaha e cancionnan riba e Cahe Orgel ta di autornan desconoci of di otro autornan cu e ta bira un tiki dificil pa e derecho di autor pa bo. Correcto. Mi a gusta e comentario aki y ta algo cu mi no a mak mei dia cu ami tabata na Corsou pero mi por imagina si na Corsou ora cu crucero drenta E turistanan por disfruta di esaki banda di Renaissance Hotel. Carla danki pa ta den sintonia. Mi no a experiencia caha di orgel na mei cu nos tabata tey pero si mi a experiencia cu otro banda y Punda ta gewoon yena di artista den tur skina, gruponan tipico, gruponan di baile, guitarista mi ta corda, artesanonan den tur skina tabata gewoon cultura tabata bibando. Sí. Ya, M'a sinti yalurs, esei pa ta mi ta un hopi tema, honesto. esei ta un tema hopi fuerte pa bo papia di dje, pasobra, ya, kon bo. Fuerte dikon? So nos no ta hasi hende kinan? Pa, ya, si bo bai riba e rason pakiko hopi hende no ta hasié tambe, e hopi hende ta kuminsá komentá òf pensa diferente tambe. Pa awendia, pa un, pa bisa un kaya òrgel bai toka den waf, òf unu ku ta riba kaya, bo mester ta inskribí na Kamer van Koophandel, Bo mester inscribi bou di Departamento di Cultura. Y. Bo mester ta inscribi na Departamento di Cultura? No. Kamer van Koophandel mi por comprende, pero ki pa belasting bin krak bo despues bo ke men? Cosnan asina, bo a comprende? No, pero pa loke ta lugarnan turistico, pa bo bai, hotelnan ta bou di AHATA, so bo mester worde inscribi door di Departamento di Cultura y Kamer van Koophandel pa Bo duna un deklarashon ora bo bai toka na un hotel of na waf of na aeropuerto, kosnan asina. Anto einan e hendenan ta por desmotivá. Mas tantu nos grandinan di Kaha di Òrgel, bo mester bin komprendé, Kaha di Òrgel ta wòrdu pushá dor di penshonadonan. Bo komprendé? E hendenan ta wòrdu desmotivá pasobra pabia bo bai toka na un waf, pabia bo bai toka na un aeropuerto, na un hotel, e ta bira difísil. Pakiko? Pasobra pa mi inskribí mi mes na Kamer van Koophandel, djos bo bai toka un ora na un hotel pa mi gana kiko sinkuenta dòler, setenta dòler, anto pa ora bo tin ku entregá bèk, bo a entregá kompletamente loke bo a gana bèk. Esei no ta fer mas. Pa nan. Sí, mi ta, mi ta comprende. Pesey pakiko, pesey loke bo ta papiando ta algo, un tema hopi fuerte. Pakiko, pakiko hende no ta riba kaya, pakiko, pakiko den kada skina kinan na Aruba no tin un kai orgel, of un grupo di baile, of un banda tipiko, of un pintor. Bo, esey no, bo no ta haya nan mas. Ta tin un pintor ta pinta bo kara, kosnan asina na, na lugarnan turistiko. Bo no mag, e kosnan ta dificil. No E mag kos ta mas. ku e sistema no ta comprende Ku e artista no ta no por traha un bibá tur ora manera mester ta ku esaki, pero e sistema nunka a komprondé tampoko kiko ta e balor di loke bo ta hasiendo komo artista i ku komo sektor ku tin ku wòrdu empoderá mester tin insentivonan fiskal por ehèmpel ku ta stimulá e reinan ku hende lo kier tòg wèl registrá. Pasobra una bes bo registrá, ey, no, tin insentivonan ku ta pusha mi i motivá mi di hasi loke mi kier hasi. Si tin un ayudo di parti di Departamento di Kultura òf por mester di parti di gobièrnu, kosnan asina, hendenan ta wòrdu pushá e ora pa promové nos kultura. Awor ki praktikamente nos kultura ta bayendo poko poko atras, poko poko atras, esun ku ta manteniendo kultura Ta hendenan mane buchi di di Brazil ku a organisá tal festival di kaya, bo a mester por ehèmpel kosnan asina. Ami den mi persona ku ta hasiendo festival riba nos mes, ku nos mes un plaka, den nos mes un I ya sako. ku bo tin un departamento di impuesto ku ta kere ku ta miyonario bo ta birando. Bo komprende? Siendo ku ta menos rico bo ta keda eigenlijk ora bo hasi iniciativa. Hopi biaha nan ta wak riba Facebook mane por taba nan wou toka un kaminda of nan wou toka dos tres kaminda nan ta bisa ok si esaki toka tanto biaha dus plaka mester ta drentando pero mane den nos kaso hopi biaha nos ta toka pa gruponan di hende grandi ku nos ta hasié ya nos tambe ta duna un parti di gratis pasobra ku dis pa mantene e kultura bibo di Cahe Oro. Pero esei no ta idea tampoco. Mi ta comprende y mi ta comprende e sintimento. Bo sa bo kier y bo ta duna. Tin ora berat nan ta duna, ya, e, ah, danki pa boso presencia, nan ta duna por ta un, ya, algo den den Segun nan pot. forsa. Si, segun nan forsa, pero no tur ora e ta bai asina. Pero kita pasa ta pa pa nan pa nan tene nan dia alegre tambe nos ta buska manera di, ya, toka e kaha e orgel pa nan tene nan contento. Ja. Pasobra ku te nan lanta ku esei i esei ta lokual E ta nan gusta alegrá nan, anto no? nan ta hende grandi. Sí. Ki ta pasa ta ya bo ta bo ta tuma un rato tempu si bo ta libre bo ta bai un rato pasobra ku pa nan pa alegrá nan dia tambe no. Nos tin ku bai hasi un programa papiando riba e tópiko ku ku nos a touch aki bo sa. Sí. E ta un tópiko hopi nesesario pa nos kombersá di dje. I mester bai haya un manera ku e sektor, tur esnan nos den e sektor, tin ku sinti nos motivá i no menasá. Dus ku bo tin e miedo pa promé ku bo kuminsá kaba bo ta bisa, no, miho no, mi ta wòrdu desmotivá, sino ku tin insentivonan in place ku bo sa ku, oke, mi ta bai hasi loke mi ta gusta, mi no tin ku bai entregá bèk tur loke mi a gana, I ku eigenlijk bo ta yudando na desaroyo kultural. Pasobra kon great e lo ta pa ora ku e turista krusero por ehèmpel yega, sali riba Welcome Plaza i wòrdu eksponí pa e artesano, e pintor, e kahi òrgel, e grupo di baile. Wak kon morto Oranjestad ta. Nos tin un tram koriendo rònt, kiko kiko ta hibando hendenan pa wak? Por ta un museo arkeológiko por ta ku nan por baha. Museo Historico ta será, Fort Zoutman ta será, bo tin Kaya Grandi ku kasi no tin bida den dje. Ja. Sí, ama, ama I tin pensa, potensial. Sí, m'a pensa hopi biaha manera bo tin un plaza Niki Habib ku ora ku turismo bin, ya, nan ta bisa nunka divulga bo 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 Idea. bo fantasianan, pero mi tin problema kon tal ku un hende hasié, pone un escenario chikito einan, laga un grupo di baile einan Presentá. baila, presentá kon típiko, pasobra ku e tram ta yega te einan. Anto bo ta Obligá e turistanan tambe bin ke tram te einan pa nan haya sinta un rato wak Experienciá un kiko ta actividad Aruba. cultural. Bo sa ma acerca un dje musiconan na Kòrsou, la kabi toka, ma bai seka dje miri kuné kon e koki ta wòrdu reglá pa boso? Ken ta ta esnan ku ta acerká boso di no nos ta wòrdu kontratá dor di e departamento di kultura einan? I was like ok, dus boso ta wòrdu pagá pa hasi esaki? Di ku mi sí, klaro, nos ta wòrdu pagá i El a sinti como un proceso hopi amicabel pa nan, dus cu nan ta hacié cu smaak. Pero el, el a, mi a sinti yalurs pa mi ta hopi honesto. Mi cuanto, cuanto oportunidad nos ta perdiendo pa exponé loke cu ta haci Aruba autentico. Ja. Sí. E sector cultural y creativo. Dus nos Bon, tin cu e, bay e. haci un programa Apart di esaki por ta un round table conversation, un serie di programa ku mi tin a hopi tempo ku mi tin gana di hasi pa nos papia di e retonan ku nos ta enkontrá, pero papia tambe di solushon. Shona, mi tin ku bai un rato den e parti komersial, tin mas kos ku mi kier puntra i ora nos bin bèk nos ta sigui kombersá di e evento ku ta bai tin dia 28, pero nan t'ei tambe pa konta nos di tur e eventonan ku ta bai tin, por ehèmpel dia 27 di ougùstùs Cu ta coronacion y show di Reina Folklor Cultural di Aruba. Pero tambe nos ta bay papia un tiki di e calendario di e otro fechanan cu ta sigui y y di nan experiencia, nan consehonan y kico ta loke cu nan ta desea di mira den desaroyo cultural, social y economico di nos isla. No bay niun caminda, un djis nos ta bek bibo y directo for di W Manor den na Casco Edge. Ban bek na nos rais y nos esencia. Ban traha riba nos actitud y conciencia. E norma y balornan humano cu nos a lanta cune. Enfocando riba esaki, nos por trece cambio y solucion pa varios di Aruba su desafionan. Nos problemanan social, e limpiesa di nos pais, e cordialidad di nos hendenan, e salud mental y fisico di nos pueblo, e trato di nos animalnan, nos trato pa cu e ser humano y mas balor pa nos cultura. Un cultura bibo, sano y vibrante ta e solucion. Uni cu nos. Cu e fondo di Long Table Aruba, Fundacion Go Cultura lo inverti den campañanan nacional di concientisacion masal y eficiente pa recobra nos pais bek pa hunto nos tur bay dilanti, generando desaroyo cultural, social y economico. Go Cultura lo rende e suma aki pa sigui inverti di un forma sostenibel y duradero den e bienestar di nos Aruba dushi tera. Korekto. Vota pa nos. Scan e QR code aki ku bo telefon, hinka bo datos, primi riba Vote, revisá bo email i konfirmá bo voto pa asina huntu nos por sigui traha pa e progreso di nos isla. Ban kuminsá na e rais di tur nos retonan, nos kultura, kon i ken nos ta, kon nos ta aktua i interaktuá. No mas violensia doméstiko, no mas animalnan sufriendo. Biba saludabel i prevení malesa. Respetá i protehá naturalesa. Sí, ku kultura, kreatividat, aktitut i konsiensia nos por drecha esaki. Vota pa Go Cultura Foundation. Nos yunan lo gradisí bo den futuro. Komedia, komedia i mas komedia! Farita Luidens ta presentá e komedia di aña Amiganan pa Semper, un obra teatral fantástiko ku bo lo disfrutá fo'i komienso te final. Ami si tin problema ku e kama, mi mester un kama duru pa mi lomba. Ami ta ki falta bo lomba anto? Ami ta kere ta un otro kos duru bo mester. Mensha e gewoon un man nodig, ta un homber bo mester pa drecha e lomba ei. Dikon semper ta un homber bo mester ora bo ke drecha algo? Pasobra esei ta lanta spiritu. Ku aktuashon protagoniko di Nilka Franca, Lillian Peters, Amy Richards, Faridi Dao i Meredith Rafael. Ku aparishon estelar di Jason Cruz, Isfael Luidens i Edjean Semeleer. Dianan dos i tres di sèptèmber den Kas di Kultura pa ocho ora en punto. Spiritonan, mi ta sinti boso presensia! Buska bo karchi na balor di solamente 25 florin na Superfood Plaza, Checkpoint Color, Plaza Bookshop i Kas di Kultura òf por komuniká ku 566 37 11. Bin disfrutá di Amiganan pa Semper, un aventura yená di humor ku bo no por pèrdè! Nos ta back y nos ke gradeci bo pa ta hunto cu nos. Ah, y pa e comentarionan cu ta drentando. Mi ta imaginá mi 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 mag no di di ya ku e komentarionan ta públiko. Ah, ok. Jeremy, mi ta bai lesa bo komentario. Mi no a les'é full ainda. Na Aruba no mag di busk, busking, mester permiso etc. Rond rond Europa i na Merka esaki ta permití. I ta hopi artista ta kumi E, mas komentario ta drenta mi ta pèrdè. Ah, hopi artista ta kuminsá i bai di nan arte di e forma aki ki nan mester permiso. Mi ta keda perdé. I otro red tapes pa hasi esaki i p'esei no tin muziek rond. Si tin e lo wordo pará di biaha pa polis. Ok. Correcto, si. Ah, otro comentario. Saludo Mirto, danki pa ta den sintonia. Danki na Vivian Cole for di Me, bo ta na Minneapolis, Minnesota? I'm not sure. Uh, mirando for di Merca si. De, den Helen su komentario bisa, Den mi plan proyekto Kaya Grandi mi idea tabata pa trese aktividat ku shows kultural anochi i pa desaroyá kaya den un braserie restaurant tipiko lokal pero politika a kambia tur kos ku un tram. Helaas pindakaas. Ya, politika. Politika ta un dje problemanan grandi riba e isla aki. Of nos ta dun'é demasiado atenshon kisas. I p'esei mi ta admirá ora hende ta ku no ta e no ta un inisiativa di di gobièrnu por ehèmpel, mi ta admirá semper ora hende riba su mes ta tuma inisiativa independiente, orgániko, pasobra nos nos hendenan tin ku wòrdu stimulá pa tòg purba i i no solamente stimulá pero apoyá tambe ora bo ora bo hasié. Awor promé ku nos a bai commercial break nos ta tin un tópiko hopi interesante ku nos a papia di dje, mi di ku nan nos ta bai Warda e resto di kombersashon pa un otro programa. So tòg mi no ke pa nan bai rabia ku Peter Angelo awe. Mi ke pa boso bai su evento djadumingo. Pero e tópikonan aki ta hopi importante pa nos kombersá di nan i p'esei Go Cultura tin asina hopi tempu ta papia ku nos tin ku formalisá i desaroyá e industrianan kultural i kreativo na Aruba. Una bes ku nos tin e informashon i data kuantu hende ta parti di dje, kiko ta e e retonan, kiko ta e low hanging fruits, kiko ta e potensial, e ora ei nan nos por kuminsá krea strategia di bèrdat ku por yuda e sektornan aki desaroyá i ku nos por sa di bèrdat e ora nan ta kua ta e insentivonan ku tin ku wòrdu introdusí ku por stimulá ku esnan ku ta parti di e sektor aki por tin mas oportunidat pa ta mas eksitoso komo empresario tambe. Mi ta mi ta konsiente ku no ta hopi òf ku vários persona No ta gusta pa mi menshoná e palabra entrepreneur of empresario, pero shona, nos ta riba Aruba ku ta un isla chikito, bo no tin agensianan grandi ku ta bai yuda bo ta eksitoso i yuda bo gana bo sèn, hopi bia bo mes tin ku sali riba bo mes, ekspandé bo konosementu, ekspandé bo abilidatnan pa abo por purba biba di bo arte. I akinan tambe nos ta pensa ku nos nos kreativonan mester haya asistensia pa kontinuá di di ekspandé kapasidat Expandé conocemento, yega mas fácil na fondo y financiamento, yega mas efectivo cerca e consumidor cu bo producto of bo servicio. Y asina tin tin hopi hopi mas. Tin mas comentario cu ta holo cu ta drentando. Ok, pero esaki ta, ok, it's a lot of, si, ta, ta hopi comentario. Shona, danki pa ta den sintonia. Ma ripara cu e topico aki a lanta hopi interes. Esey ke men cu tin interes pa combersa hopi di e topico specifico aki. Si. Tin interes di hendenan pa bini hunto y comparti opinion o comparti conocemento y purba yega mas leu. Prome cu commercial break m'a bisa tambe di di fechanan di otro actividadnan. Besides 28 di augustus den Club Sport Boys cu ta cuminsa Dos or. dos or di merdia te cu ongeveer ocho or. Ongeveer ocho or di anochi. Un bai tiki mas cu esey. Tiki mas. Pa tur esnan cu cu ta gusta fiestanan di caha di orgel boso por disfruta di esaki. Un smile pa entrada dia 28 awo. Pero kua ta e otro aktividatnan? Esaki ta parti tambe di di inisiativanan pa otro aktividatnan. Ja. Um, sí, de eh, dia 27, ku ta un dia promé ku e festival di Kai Hall tin e corona, coronashon i eh, sí, coronashon i show di baile di e reina kulturalnan, dama kultural, e, e reina infantilnan kultural Na City Baile Brasil, okay. Ta dia 27, ta bai tin ja, show di grupo di baile, tur eseinan ta bai tin. Uh, baby folklore, ke much chikitonan ku nan ta kumsa lanta nan den kultura. Di chikitu kaba. Segun mi no ta djis un tipo di just elekshon di reina, no? Mi ta imaginá nan, nan yu a ku un par di show, nan tin ku ègt presentá. No, nan tin ku ègt presentá, duna show di baile, den nan trahenan típiko, trahenan kultural, tur eseinan. Dus e no ta solamente un show e a yega presentá, nan tin ku duna ègt un show kultural. Shete kategoria, baby folklor, chikitin, prenda folklor, damita, dama, gran dama i dama grandi folklor kultural. 27 di augustus, un dia promé, dus djasabra anochi, shetor. Korekto. Entrada ta sinku florin pa mucha, dies florin pa adulto, obvio, mi ku kubri gasto. Esaki tambe ta kosta. Sí, kosta si, klaro, si. I e festivalnan aki mi ta imaginá tin ku kontinuá i e fundashonnan aki mester di fondo pa sigui traha. Riba un otro agenda nos a mira otro fechanan. Sowieso nos a wak ku 30 di juli tabata tin algo. 30 di juli tabata tin e festival Kantika di Kaya pa e parada kultural. So ainda tin ainda dia 2 di sèptèmber tin e parada folklóriko di Lanterna. Esei ta atardi, esei ta un diabièrnè atardi 2 di sèptèmber. Nan ta bai ta bai tin un parada di lanterna. Enton hende ta bin ku nan lanterna, tin gruponan paso nan tin grupo di paradanan folkloriko ku ta bai riba kaya. Esei ta dia kuater di sèptèmber ta e parada kultural grandi di Brasil. Na eigenlijk e kos a kuminsá ku selebrashon di dia di Brasil. Korekto. Nan tin ya nan tin un dia spesífiko ku nan ta selebrá e dia di Brasil. Anto e kos a kuminsá basta aña pasá, un aña nan a purba di pone asta banda di hotelnan pero e no a kapta mucho atenshon anto nan a sigui kuné pa riba. Pero awor ki nan nan tin ya kaba un par di tempu ku nan ta subi kaya ku un parada ya parada kultural ku nan ta pone ya e gruponan ta bin bisti den nan trahenan kultural ku tur eseinan. Nobo nobo nan ta ta wòrdu akompañá ku un disko, despues a bin un banda, despues bin dos banda, awor ki nan e último temponan ki ta El a bira un ègt selebrashon el a bira un grandísimo. selebrashon grandi i mi ta hopi kontento ku esei a kaba ta si tabata bon na 2019 lo tabata di dies aña ta di diesun aña ku nan ta selebrá esaki riba riba kaya ku tur eseinan pero e Kontinuamente. e pandemia a bin dus e ora E aña aki nan a sigui trobe, dus e aña aki lo ta un actividad grandi trobe di di. Pues dia dos, si nos por haya flyer un bia mas riba. Dia dos di september ta e parada di lanterna. Hende ta. Parada di lanterna, algo hopi popular tambe by the way. Dos di september parada folklor cultural cu lanterna, Cu lanterna, shete or si. di anochi. Si, si ta. Cuatro di september feria di cumi, eh, feria di cuminda local. Si, Ta esei cuminsa ta djes durante or di dia, mainta. si, esei durante dia na Sint Barrio Brazil. Nan ta bay bende e diferente platonan crioyo kesenan anto Ok. despues merdia mas atardi ta e parada cultural ora. Cu ta esun grandi E cu ta grandi, si. clausura Pa e. clausura e Ok. e celebracion Dia di Brasil. Awo e ta un iniciativa obvio cu ta cu ta pone enfasis riba riba mantencion di herencia cultural bibo, no? Si. Kico ta si mi mag sa ya pa 2023 of e e e otro lunanan, e resto di lunanan di aña, kico ta boso plannan? Tin evento, tin proyecto? Bon, evento pa pa te pa fin di aña no mucho, pasobra ya caba bo ta drentando parti di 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 Temporada di Pasco. Temporada di Pasco. Ok. Bo tin hopi actividad caba ta going on, pero pa loke ta I no ta existi Proyectonan by the way personal. cancionnan di fin di aña riba Kai Orgel? Esei ta existi? Canción. Sí ta existi. No, nos sigur sigur nos ta bai tin mane eh, aña pasá caba nos aña pasá of ta prome cu pandemia nos a haci. Riba e comentario, mi a un message ki nan bisa mi splica bon kico ta busking, e comentario cu eigenlijk ta ta poni riba e video. Ami no tabata kier men un un public performance pa pa Donashonnan boluntario, no? Dus ku hende ta bai riba kaya gewoon out of free will i bai perform ku un pèchi òf un bleki nan dilanti pa hende tira tip. No. Ami no ke men esei. Ami ke men bo ta wòrdu kontratá dor di Departamento di Kultura, dor di un entidat ofisial, bo ta wòrdu pagá pa bo presentá. Asina ki nos ta balorá trabou di nos kreativonan, di nos artistanan. I no djis ku nan ta bai mendigá riba kaya. Mi no ta un kreyente den mendigá. Mi ta, mi ta, e kos ei, mi, mi ta detestá e aktitut di ku nan ta pensa ku nos ta mendigá komo artista. Nos no ta. Ohalá ku pronto por mira ki balor nos, nos aporte tin na desaroyo kultural, desaroyo sosial i desaroyo ekonómiko. E, e mentalidat ei tin ku kambia. Pero ami di berdad tabata ke men ku nos ta wordo kontrata, pero wordo insentiva tambe pa por registra. So awor ei den den break berdad Hubert tabata menshona un par di kos hopi importante y relevante ku e proseso di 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 registra mes ta kosta bo asina hopi sen. E proseso anual ku bo tin ku e proseso no, e fee anual ku bo tin ku paga ta existi un entidad cu por ta ta yuda absorbe parti di dje of por crea un business model cu toch e ta un win-win situation, dus ta cos pa combersa riba dje y ta strategianan pa papia y crea, pero ami di berdad no ta ta kemen cu bo ta djis sali for bo cas anto sin permiso yega toca cu bo pechi, no, structura, contrata y balora manera un cualkier otro persona cu ta haci un trabou. Alright, si si ta duidelijk. Kiko bo kier bisa mi? Ba lubidé, mi di ku bo kòrda bo pensamentu. Sí, no. Um, ano, lokual ku nos ta hasi ta eksponé nos mes komo Kahe Orgel. Nos tin un Facebook page. Mi ta, djakinan mi ta hasi invitashon na kalke doño di di otro Kahe Orgelnan, um, habri boso Facebook page. Den e kaso ke anos a habri nos Facebook page, Kahe Orgel. Mi Dulcita, esei ta e Facebook page ku nos tin. Ku ta bai live masha hopi mes, by the way. Ku ta bai live masha hopi, nos ta bai live masha hopi mes. Nos tin un bon manage handler. Sí, nos ta aserká, sí, nos ta aserká diferente otro kaha i òrgannan, invitá nan bin kas pa nan toka live i no solamente toka live, sino entrevistá e doñonan tambe, kon bin nan yega na kaha, ken di nan famia ta tabata tin kaha, di unda bin ku nan tin kaha i òrgel. Ken tur den famia ta sa toka kahe oro of sa toka wir kese nan tur e men e ta e ta ful un un anochi informativo of un dia informativo nos ta hasié komo un happy hour tur dia bierna tardi sin embargo desde ku mi papa fayesé ya sentimentonan a a lens tur kos un poko pero e prome ku e festival di dia 28 aki e intenshon tabata pa kuminsá ku e E Facebook page back cu e happy hour nan. Ok. Pero. Kahi orgel mi dulcita. Kahi orgel mi dulcita. Y eigenlijk ja, wanneer bo menciona no, bo bo tata den feliz memoria, e tin un link, bo tin un, tur tin un link hopi special cu kahi orgel. Pasobra e kahi orgel mi a lesa cu cu bijvoorbeeld bo sa toca mi dulcita ta el a trahe, right? El a trahe, correcto. Juist, e link ta hopi fuerte. Si, correcto. Cu famia. Ey, un pregunta mi ta tin prome cu nos nos yega mas cerca di clausura di programa. Klabamentu di silinder, e ta algo ku abo a profundisá bo mes kaba den dje? No, E ta ami algo no. ku bo lo kier hasi? Sí, mi lo kier, pero ta un, e ta algo ku bo tin ku dediká. E ku e ta hopi difísil mi ta imaginá, right? Hopi, hopi tempu, manera bo mester manera kita for di trabou, stòp kompletamente, just pa bo, òf tuma un vakansi manera di seis luna pa bo ègt ta den dje. E no ta, e no ta asina fásil manera graba un CD, no. E ta. Prome ku tur kos bo mester tin un komprendimiento di músika. Aparte di esei no ta kualke músiko por por areglá músika tampoko pa kaha di òrgel pasobra kaha di òrgel ta un tiki mas limitá. E ta un tiki mas chikitu, bo no tin un ful un piano pa bo traha kuné. Ku tur nota di den músika ta eksistí riba kaha di òrgel. So bo mester sa kon pa tradusí un kanshon pa kaha di òrgel, pa pone komo músika di kaha di òrgel. Komo areglista, no? Korekto. Komo areglista. Esei ta e promé stap. Despues di esei, e konosementu di kaha di òrgel, kada nota riba, kada, kada kuerda riba nan mes. I pasenshi. Pasenshi ta algu hopi importante. Nos tin e meneer señor Alfonso Boekhoudt, kisas ta E úniko ku ta hopi aktivo na e momento aki, nos tin vários hende ku sa hasié. Antes nos tabatin Patan Faro ku tabata uno hopi mas aktivo tambe. E no ta hasié mas? Dor di edat. Edat i bista? Si. E no ta hasié mas. Nos tin vários persona mas ku por hasié pero no ta aktivo na e momentonan aki dor na rèspèt di Alfonso Boekhoudt i tambe ku Cada persona ta clapa diferente tambe, no? Pero loke e persona ke ta haci, loke meneer Alfonso Boekhoudt ta haci, e ta cera su mes den camber, cera su cas completamente, no ricibi bishita. Ora cu hende, hendenan cu conoce sa cu no bay bishite di tal ora pa tal ora pasobra e ta hinca, ta marcando pieza. So, Esey ta e co mas dificil cu tin den Cajón. E ta un concentracion hopi, hopi, ke men, asina bo. Bo tene algo asi tam of pusha of cacho mester a haci zonido bo a bira bo a perde. Awo. Elimina cartolina y pone nobo. Cuminsa full di nobo. Abo ta claba? Ma si, danki na e ayuda di Alfonso Boekhout mes, Buchi, ma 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 yegi klaba marka, klaba no, klaba ta gewoon klaba, pero marka e piesa, esei ta e kon mas dificil ku tin riba kaha awa, pasobra bo tin ku bai via un patronchi i segun e balor di e nota bo tin ku bai marka, marka punta pa punta riba e silinder ei, bo ta marka un buraku riba e silinder. Anto despues di mura ku ei bo ta bai klaba e klab. Anto na e momento ku bo skip unu ku bai di mas òf e balua pasa te forbei anto bo marka e robes ta ful e kantika ful e silinder bai robes. Dus esei ta e uniko problema ku bo tin ke men bo mester ta den konsentrashon kompleto riba kiko bo ta hasi so si no e no ta bal la pena pa bo sigui. Awor e abilidat aki e skill aki no ta E ta tuma un hende pa siña bo e, pasobra bo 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 ta haye na skol. No, bo ta haye na skol. Den mi kaso mi a siña seka buchi bukòt. Tin par di papel dokumentá kon pa hasié, pero mas tantumente bo mester Nos tin e skill aki bon, ya, mi mi ta bai puntra bon dokumentá, pero nos tin e skill aki bon presente ku e dia ku físikamente, por ehèmpel, buchi bukòt no t'ei mas, Tin mas hende ku por hasié, right? Tin No, mas tin hende mas ku hende por E dia ku ku hasié. abo físikamente no t'ei mas, dus e No, kos aki ta bezig ta wòrdu traspasá i nos no ta bai pèrdè e skill aki, right? Bo por bisa na e momentonan aki el a wòrdu tranká, ke men el a keda na, bo por bisa na generashon di mi tata. Ok. Mas abou di esei mi ta kere no tin mas muchanan òf hendenan di mi edat ku hasié. Un tin ta kual ta Igmar. Bo sa segun, bo Maduro. conoce Steve? Steve Geerman? Segun mi, Steve Steve Geerman a, tambe a a, a tuma les. siña, si, seka, um, sey ta seka Se, Seferino Gomez, segun mi, el a, Ok, segun mi el a, Sí. mi t- vaag mi ta kòrda un kombersashon kuné, segun mi lo bisa mi, el a tuma sierto lèsnan, pero ta na Hulanda awo. Anto, mas mi ta skucha boso papia, mas mi ta pensa, Conchale, esaki ta algo ku eigenlijk no mag bai pèrdí. Meskos e arte di traha sombré ku un tempu tabata manda na ekonomia di Aruba hopi aña pasá, pero e no mag bai pèrdí. Dus, bo kier bai hasié, mi ta imaginá. E Bo ta kier un kos ku mi profundisá. kier hasi, pero ta un kos manera ku bo bisa, manera mi ta bisa ku bo mester tin tempu p'e. Pero bo mester Pero si bo ke haya un manera pa support bo mes financially Bo, tambe, Orina. si. Si nos ke apliká e ora sigui, un hende tin ku sigui kuné. Pasobra Pues, hokinan na pagando bo eigenlijk pa hasié. Si. Nos ta atmirá Kòrsou pa e e e empeño ku nan ta pone den kaha e òrgel, tantu den bailamentu, den e tokamentu di kaha e òrgel, den tokamentu di wiri, pero Kòrsou ta dependiendo hopi riba Aruba pa ponementu di piesa di kaha e Si. òrgel. Nan Nos tin tin por un lo hende menos, bèrdat na Kòrsou kuar ku ta pone ku ta pone piesa, pero e segun nan e no ta di tanto hòti, bo no ta sinti e kanshon ègt ku e ta zona manera ku bo ke tendé. Anto esei ta lokual nan tin den bucha wokinan, ku ta e úniko hende ku ta pone piesa pa Aruba, Kòrsou i Boneiru, pasobra Boneiru tambe tin dos dos kaha. Dos kaha di Kuantu aña Buchi tin? Buchi tin El pasó, el a pasa su ochenta kaba? Sí. El a pasa su ochenta kaba. Oké. Sí. Ya, i den dos, tres okashon el a hera bai kaba. Hera Dus bai tambe. Sí. Dus nos tin ku. Sí. Mester, mester ta aktivo ku. No, tin hende sí ku e Mester mes, ta- e mes a bisa ku e ta. Pero por ta esnan ku ta tuma desishon tambe, no? Mas na halto lo mester ta konsiente di kon importante e skillnan aki ta. I por ta krea un plan ku bo ta make sure ku e skill aki no ta bai pèrdí i ku tòg parti di patrimonio di e isla ta wòrdu protehá. Sí. Mi ta wak sí ku koki ta bibo. I mean, danki na boso inisiativa e ta Sí, bibo. i sowieso Aruba ku Kòrsou ta hopi diep den dje. Wanneer mi ta bisa tur ora, mi ta, nos ta duna lezing tin ora na skolnan, anto mi ta bisa nan tur ora e riba henter e planeta aki ta Aruba ku Kòrsou ta esun mas aktivo den kahe òrdu. Riba henter e planeta aki pasobra ku Aruba ku Kòrsou ta mas aktivo den kahe òrdu. Ja. E kahe òrdu Pues- no ta di, no bin Aru, no a no nos no nos no No a wòrdu invent'é na Aruba. inventá na El a Aruba. inventá na Europa. Korekto, pues. Pero el a keda traspasá tras tecla i Aruba i Aruba ta. Ningun pais europeo ku mi bai mi lo no bai wak e kos aki mané ku e ta na Aruba. Awor ki nan nos Kisas tin un amigo un. di nos. Nos tin un amigo na Grecia. Na Grecia ku a. Ku ta aktivo. Ku kumsa bira And aktivo. that's it. Anto Right? el a traspas'é pa su yu tambe. Anto asina, ya, e ta sigui. E ta sigui. Eh, Pero mi sa den ku- henter Grecia e ta e único bo por bisa ku ta aktivo. So, e ta e último persona. Wow. Pero ya, e ta Aún hopi, e ta mas- hopi aktivo si, pasobra den último aña ke el a traha nuebe diferente kai órgano. Increíble. Mi sa Cosa ku ki tin a, otro- a ta pone mi sigui pensa aún mas Sí, kon sí, sí. Mas importante nos papia, balor, mas bo no, ta pero pensa. cuanto balor e koki tin. Sí. Sí. So, Sí, mas mas ora mi tanto ta nivel mundial. Pesey tur ora mi ta bisa ariba e planeta aki, paso pa pa pone énfasis, ariba e planeta aki, Aruba y Kòrsou ta esunnan ku ta mas aktivo den Sí, Caribe. sí. Y di unda e kai ora bin pa nos ta for di Italia mas tanto. Italia, Spaña, keda bin abou el a pasa via Venezuela, di Venezuela bai Kòrsou el a yega Aruba. Pero nos tin kontakto ku mucha hòmber tambe di Peru, di parti norte di Peru ku kai ora ku tabata eksistí den añanan, den siglo diesocho, esei tabata nan kultura. Pero awor aki no ta eksistí E no ta mas. eksistí mas. Sí. Esei tabata nan kultura, kaha di òrgel, ke men nan tabata yama e pianito, organio de piano. Organio. Organio de piano òf pianito. Esei tabata di aña di di siglo ke men den Esei ta komienso di Peru. Peru, Peru, den sí. Ok. den komienso di siglo diesocho esei tabata nan kos. Te ku mas o menos diesnuebe, binti nan ki el a el a kaba. El a kaba den kompleto. Awor ki e ta purbando bèk tambe pa pa lanta esei, pasobra tin un òf dos pero kibra den otro kosnan asina. So e ke purba di lant'é bèk e nana, anto el a tuma kontakto ku nos ku lo ta great pa nos Interkambiá, interkambiá informashon i músika i kosnan asina pa e por wak si e por krea un plataforma e bou nan tambe pa lanta bek e cultura Nice, ey. y pa nos e coy ta asina normal Aruba, Sí. cu nos tin cahi orgel, nos Sí. subestima e balor di esaki. Correctamente. Ja. Wow. Awor ki nan da, da, eh, danki na nos, mi ta bisa danki na nos, na nos Facebook page, nos a bai den contacto cu diferente hende, anto e amigo di nos ki Antonis na, na, na Grecia, Aha. e tambe haya un manera un empeño pa cunsa cu cahi orgel. Ta Sí. pesey el a cunsa, eh, den e ultimo Añanan el a traha por lo menos un tres, cuatro caha di órgel. Pero ta via boso page mes ma wak eigenlijk boso a share su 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 música. su música música, Su sí, via caha, boso sí. page. Sí. A nan ta yama caha orgel, bueno, nan yama laterna. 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 Antonieta berdad mes a bisa Sí. mi bai wak riba nos page Sí. anto Na música ta Ey, hopi diferente nice. cu di nos, pero el a Mas haya- dedica hopi sí, music mas tambe na haya- Buchi Boekhout aki nan. Ok. Sí, mas haya arreglo di die di su caha di órgel, pero e no, e no tin mesun tonadanan cu nos caha di órgel. So, nos nos usa, nos tin cu transforma un biaha mas Sí. e ke muziek den otro. Ok. Guys, mi mi keda hopi ah, hopi inspira pa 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 ha tabatin e conversacion cu boso. Ah, boso a habri mi wowo un tiki mas. Riba e arte y cultura di caha y orgel y pone mi wak hopi mas duidelijk di con esaki ta asina importante pa pa percura pa e keda bibo y pa worde traspasa. Correctamente. Algun idea a nace den mi cabes cu mi ta bay papia cu boso despues pasobra mi ta wak duidelijk cu tin pasion, tin hopi gana, tin hopi energia. I tesei ta e kosnan ku eigenlijk bo tin mester pa pa pone e kosnan sosodé eigenlijk. Correcto. Correctamente. Te fondo tambe. Sí. Ah, pero una Sí, bes ku bo tin e pashon i energia i e gana, di un manera of otro bo ta pone bo ta pone logra. Ja. Ah, pero Peter Angelo prome ku e programa kaba, mi a bisa bo ta un artista kulinario. Kua ta bo plato krioyo preferí pa kushiná? Mi plato krioyo pa kushiná? Wel, ami karen soba ta loke mi ta kushiná, pero Loke mi ta gusta mas ta, si mi tine den mi man, cabrito. Cabrito stoba? Correcto. Ok. Y bo ta haci hopi uso di e, e, bon, ento Antonieta ta tin un, of, ya, aina, aina bo tine? E herb garden na bo cas? Si. Si? Esey Bo ta mi haci ta hopi uso di e yerbanan E ta cu rabia tin? cu mi pasobra mi ta eliminando tur su matanan. Mi ta caba Pero cu tur ta su matanan. crea dushi platonan pa boso bay disfruta, right? Si. Hubert, bo, bo tambe ta cushina? No, ami ta, ami ta, ami ta chef di purbí. Ami ta Ah, purba chef di tur loke nan ta, purbí. nan ta kushiná. Ki ta bo plato preferí ku Peter Angelo ta traha? Bon, en prinsipio, mi a yega bis'é hopi biaha, e ta, e ta e dòkter den kushina, pero i tòg mi ta gusta su kumindanan muchu. Mi ta gusta, mi ta gusta kuminda di su ruman mas tantu. Oh! Ku dos, tres simpel kondimento e ta traha un sabor di, su kumindanan ta demasiado dushi. Ah, ya, ta koke el a studia p'e, no? Eh. Ke Su comida na ta- Bo ruman tambe ta, ta bon den El cocina? tambe kai den mi footsteps, si. Ok. Sí. I Antonieta, kua ta e plato ku e ta traha ku mas bo ta gusta? Bon. No, Antonieta ta... E ta esun ku ta kushina tur dia. Si. So. No? Kua ta e plato preferí? E plato mas preferí di Antonieta ku ami ta gusta ta e awor ku nan tin un nos tin un mata di bonchi pretu anto e ta kushiná bonchi pretu ku su pork chop Di hasá hardin. chikit chikito. Uf. Ponchi preto di Arroz jardín. blanco. Ok. No, si mi wi boca tambe cuminsa baha un tiki. Si. No, pero shownan, esaki ta echt un famia cu ami, Arthur, mi ta imagina tur nan amigonan, nan famia ta encanta bishita nan na nan cas. Bo no ta ni sinti ke oranan ta pasa, bo ta wòrdu asina bon tratá manera ku bo mes ta bibando einan. Bo no ke ni bai kas ora ku bo ta einan. Bo sa e konan ku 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 ta bos nos ta kombersá i bo ta kompartí i i konan ku bo ta kome, ora bo papia di kuminda, gewoon bo no ta kaba. Anto mi ta haña esei hopi nice. I mi ta haña hopi great por wak kon boso ta support otro. Mi ta haña esei hopi importante. Y y sigui asina, echt sigui asina. Boso ta echt ehemplar. No solamente como famia, pero como individuonan cu hopi habilidad creativo, cu hopi habilidad artistico. Y y ohala cu cu tur proyecto, tur idea cu boso por pensa riba dje por bira un realidad. Caminda cu nos por significa algo pa boso como sosten, no duda den acerca. Portanan ta habrí, plataforma t'ei pa nos yuda promové. I mi ta laga na boso pa invitá komunidat di Aruba pa bishitá Club Sport Boys djadumingu awo pa disfrutá di boso evento. Naturalmente mi kere invitá e pueblo di Aruba kompleto pa bin Sport Boys dia 28 awo di dos or di atardi kaba nos ta kuminsá. E Cahe Orgel tin bida. E ultimo simannan aki nos ta sumamente contento pasobra cu nos a haya mas y mas hobennan danki na e e nos comentarionan y nos entrevistanan nos a haya mas y mas hobennan cu a bin dilanti. Nos sumamente contento asina ta yega Sport Boys diadomingo awo pasobra nos tin un par di sorpresa. Aparte di. Aparte di e festival. Dus di dos or pa ocho or di anochi. Ya, bon, di dos or pa punches, punches ocho or. Ban kuminsá dos or. Nos a kuminsá dos or. Nos a kuminsá dos or. Nos a wak tin ora ta kaba. Pero en todo kaso, nos ta buska manera di trese mas tantu kaha i ornan ku no ta sali for kas. Asina ta nos ta buska manera di trese mas sorpresa ku ta posibel den e festival. Asina ta yega pasobra ku esaki no ta bai keda asina. No. Abo. Amén. Ki mensahe bo ke laga atras? No, sigur ku... ku- Kon bo ke invitá nan pa bin djadomingo? Bon, so di mes, di parti di Caha di Orgel i team di Mi Dulcita, i tambe awor aki di plataforma di Caha di Orgel di Antillas, nos kier a invitá bo dia 28 di augustus na Sport Boys na Angochi, Di dos or te ku ora nos kaba, trese bo smile, bo pianan pa baila, kushina ta bai ta surtí, bar ta bai ta surtí, músika ta bai tin sigur, ambiente ta bai ta dushi, i aparte di esei mi kier a bisa un danki na tur ku por a sopòrt nos durante e tempu aki ku nos tabata organisando nos festival. Danki na Edjean, danki na hopi hendenan mas efonan, nan sa ken nan ta, pasobra bo a menciona nomber awor aki, ta un lista basta largo, pero mi kier a bisa danki atrobe, si nos ta purbando di hinca mas hoben den loke ta esaki y nan ta biniendo dilanti, personanan cu tin cahi org na nan cas, e yunan cu bo sa cu bo mayornan a laga caha atras, tin un camino pa una pa bay, nos ta willing pa support, si bo tin un cahi org na cas cu ta scondi, Of nunca sali, nos ta e caminda pa pa yega na na anos ta e personanan pa yega na dje pa nos a cuminsa saca caya un tiki mas riba caya. Hopi great. Alright. Hopi éxito. Danki pa tei cerca cerca nos awe. Por cierto, compliment p'e uniform. Hopi nice cu tur hende ta bisti cu nan uniform. Team Mi dulcita. Mi dulcita, si. Hopi great pa wak cu nan ta cana cu e uniform aki nan. Oh, wak e, patras tambe tin mi dulcita. No, un biaha mas hopi danki guys pa pa tabata cerca mi. Echt pa nos a conversa di un topico cu por ta otro hendenan no tabata ni pensa cu lo por, nan lo por a bay hayi algo interesante. Mi sigur cu nan interesante awe. Y mi tambe ta invita boso pa tei djadomingo dia 28 di augustus na Club Sport Boys. Tur cos ta cuminsa dos or. No worry ki ora ta caba. Make sure cu bo tei cu bo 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 bunita sonrisa, bo ta drenta pa asina bo disfruta di e dushi musica y tradicion di caha di orgel. E cos aki ta un herencia cultural asina importante. Awe mas aun ami mes ta mir'é. Semper mi tabata konsiente si di kon importante ta, pero kombersando ku ku e dos kabayeronan aki aun mas mi ta mira ku esaki ta algu úniko riba planeta Tera. Imaginá bo ku na Aruba i na Kòrsou vooral esaki ta un tradishon ku ainda t'ei, e ta na bida, pero di un manera of otro nos tin ku perkurá pa e keda na bida. I e inisiativa di djadumingu awo ta un di nan, un di e inisiativanan hopi importante ku ta bai perkurá pa e tradishon ki biba pa basta aña mas. Pues bo presensia lo ta bo apoyo i sosten tambe pa asina bo perkurá pa parti di loke ta nos patrimonio nashonal por ta na bida. Hopi danki pa por a kompañá nos awe. Danki un biaha mas guys pa ta huntu ku nos. Éksito ku tur e proyektonan i nos ta topa den Si no ta na Club Sport Boys, si bo no make it, nos ta topa den un otro edicion di Na Cas cu Edjean otro siman djaluna shetor. Pero si bo ta bayendo Club Sport Boys djadomingo awo, sigur nos ta bay topa einan. Alright, tur cos bon. Danki pa ta den sintonia. Un fuerte abrazo. Take care.